Turnam manyingko mala oténg among Ohom amolok Majuli modumlok Nagansuk dolungém oné ané abu bíro bírmang sijon ajoném mépakla amik mimonglok Goa motaglo company ager gertasula ope irangém kasila dungai Mondol Norobí la Rajkumar Norobí. Émpigela kapíyén Mondol Noroké lang Rajkumar Noroké manyingé manyingípé ipakkang, sísang sídugé lotup gípakkang. Majuli motak lokké turné adiném gabam gela Goapé gígela supak bulu siné tanilok símang kísapé gíayeku ambulance gari kolo sala. Majuli lokké silok lutadém kinmokampé Mondol Norobí la Rajkumar Norobí donyi longédo accident akolo anyipak dé posumpé gíkang émna silok lutadém kinmodung. Buluk anyidok simangém ambulance kokki bomdoku émnasin kinnadung. Supak Majuli Nagansuk dolulo murder ésaré sardung, ope irangé lolo miksi ditaksula kapgo ringgola dunamém ngulu kapadung. Lutad ope lokkésin kumpadung, buluk anyidok ijiyalodé okoloi dudak gomsin ésar bibila dulangka émna akosin nangmé kumpabidung.